Dzień dobry, witajcie z powrotem we Vlogmasie. Ta paczka, która przede mną stoi, to jest paczka, którą dostaliśmy od mojej mamy na Mikołaja. Andrzej dzisiaj wrócił z Włoch, ale się okazuje, że jutro już z powrotem wyjeżdża, bo wyjeżdża do Lublina na szkolenie. W związku z czym ja tą paczkę piękną otworzę, bo chcę pokazać Andrzejowi, co nam podarowała moja mama. Zaraz sobie skręcę statyw, postawię i będziemy odpakowywać razem. Cały Andrzej, słuchajcie, cały Andrzej. Kubek po kawie, pismo ze skarbówki. No i co? I jakiś karton po książce, jakby śmietnika u nas nie było. No ale to jest chłop. Ja wam się dzisiaj nie będę pokazywać, bo wyglądam tragicznie. Grudniowy czas, zimowy czas zmienia najtwardsze serca. Coś takiego ma, odgania zło, nie ma dla niego miejsca. Mama to robi praktyczne prezenty. Nie? Wiem, że mama to robi praktyczne prezenty. Ugasić w nas spory i móc na chwilę się zatrzymać. To jest tak naprawdę mój dzisiejszy drugi kurs, bo ja już byłam w paczkomacie, a teraz cisnę na pocztę. Muszę wam to pokazać, takie wiatry, że aż nam tą donicę potłukło. Ja wam powiem, Andrzej ją teraz postawił tak czy siak, bo nam z tej drugiej strony jest dziura, tam, tutaj nie ma widać, o, jest widać, że korzenie wychodzą, więc jest dziura, no szkoda, wielka szkoda. Kupa kasy, taka doniczka, zresztą sami wiecie, ta tu też jakaś taka obtukła, dramat. Coś takiego ma, odgania zło, nie ma dla niego miejsca. Ten zimowy czas, grudniowy czas, to idealna chwila, by ugasić w nas spory i móc na chwilę się zatrzymać. Dzień dobry, długo mi nie było, naprawdę, słuchajcie, to się ciężko nagrywa, ja nie potrafię ogarnąć domu, nie potrafię ogarnąć od razu tego nagrywania vloga. Ja właśnie jadę do paczkomatu nadać zamówione płyty. Mało czasu do świąt zostało, więc tak naprawdę kto do soboty zamówi, ten jeszcze będzie miał, ale dalej to już nie, to kiepsko. I też po tym paczkomacie jadę na taką koleżeńską wigilię. Najgorsze to jest to, że widzę, że się rozładowuje bateria i nie wiem jak to będzie, nie mam pojęcia. Ja akurat byłam w Rossmanie, czyli już ogarnęłam wysyłkę paczek. Co prawda jeszcze nie przyszła jeszcze paczka dla Tymka, jeśli chodzi o prezent. Myślałam, że dzisiaj się znajdzie w paczkomacie, ale jeszcze jej nie mam. Teraz tak jak mówię, byłam w Rossmanie i słuchajcie, w kartuzach jest po prostu istny szał. Mamy czwartek, a ludzi jest tak mnóstwo. Normalnie jest jeden wielki korek z każdej strony kartuz, po prostu się nie da tutaj dojechać. Nie no się da, ale bardzo wolno i bardzo długo to trwa. No i jak pojechałam pod tego kartuskiego Rossmana, to jest taka galeria, nie zabudka, to wam powiem, że to jest dramat. Normalnie nie mogłam nigdzie zaparkować. Pojechałam, bo potrzebowałam płynu do soczewek. I jak już byłam w tym Rossmanie, to stwierdziłam, dobra, co tutaj mogę załatwić. I załatwiłam tak. Jakieś takie, no niefajne rzeczy, czyli słodycze na Wigilię do Tymka do szkoły. To jest po prostu tragedia, ile te dzieci teraz tych słodyczy jedzą. Jeszcze dokupię mu mandarynki. I co? I ogarnęłam jeszcze te 2 butle do SodaStream. Ja z tym jeździłam miesiąc, z tymi pustymi butlami, no i w końcu dzisiaj wymieniłam. I widzicie jak to jest, jest tyle takich pierdół. A teraz śmigam na Wigilię do Złotej Jesieni, to jest Wigilia z koleżankami, czyli obiad. Lecz to nie jest najważniejsze przecież. Najpiękniejszy dar to
słuchajcie, to była najlepsza Wigilia, na której byłam. Ja dostałam takie prezenty i teraz cisnę szybko do domu. No chyba ubiorę tą choinkę teraz, już ubiorę choinkę i na 19 na próbę do Staniszewa. Choinka stoi, ale jest krzywa, trzeba ją poprawić i mam nadzieję, że jak Andrzej przyjdzie, to ją nozdeczko poprawimy i od razu wystroimy, a to są prezenty od moich psiapsi właśnie z tej Wigilii, z tego obiadu, na którym byłam. Zaraz będę rozpakowywać i po prostu wam powiem, że one są niemożliwe. Nie patrzcie na bałagan przez choinkę, tutaj wszystko w ogóle rozwaliłam, ale dzisiaj to ogarnę, będzie czysto, obiecuję, będzie czysto. No i dostałam lampeczkę, chciałam taką, słuchajcie. Dostałam też tą choinkę wielką, ogromną. Borys, tam siedzisz. Borys nawet dostał do siebie takie coś, nie wiem jak to nazwać, takie futerko do leżenia. Zobacz, chłopie, to jest dla ciebie. No zobacz, jest mięciutkie, można to prać. No połóż się. No pewnie, ty też dostałeś prezent. Oj ty. Dostaliśmy z Andrzejkiem obrus z falbaną. My, baby, sobie dajemy praktyczne prezenty, ale takie prezenty, które też cieszą. Słuchajcie, jadę na próbę do Sianowa, znaczy do Staniszewa, ale muszę wam pokazać nasz nowy nabytek. To znaczy nowego mieszkańca z Koczybruzy. Taki oto ziomek. To niech ci zrobię synuś herbatę. Synuś rób herbatę, ja? Ja Dawida kocham. No? Tak. Od dawna? Od dawna. Jeszcze przed Andrzejem go kochałam. Ja? Chyba teraz dopiero. Co? No, Cukier. Nie, ja ciągle pijam. Zamiast gniewu. Czorny. Szło. Jeść to chcę. Maestro, tak ten tyłek kawa na kalibre, czy tam to Ja chyba do stołu, wiesz, miało to zaraz, wiesz, bo nie pracy. jemu to Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, to jest eko, telewizja, eka, nie lewi. Nie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Piotr. Tak? A nie, Piotr, tak. Dziecko małe maluteńkie przyszło na ten świat, a wstające ściany cienkie i dziurawy dach. Rodziła nam polska syna w weźny wieczór. Co tu robić, że
Dosłownie. Dobrze. Jak ja skończę, Jak ty zaczynasz śpiewać, no jak jednym tylu, ona zaczyna śpiewać, my nie grajemy ty. Nie, gramy. Znaczy Buba już musi. Ja muszę... Buba odpuści jeden ten. Tak, jak on zaczyna, ja mówię. Śpiewa, jak to zaczyna tam. Jeszcze raz. No właśnie odmówiłem. Jeden tak. Będziesz wiedział gdzie, w jakim miejscu. Jeden, A ja przecież na klawisz i graja, ale... jeden tak opuścić. No. No Jej? tak. Jej? Chuj. Znaczy tak. No, nie. ojej, Znaczy ona. Kończymy najczęściej. Dobra. Uwaga. Jeszcze to ktoś. Przemelowy. Ale tu był dodany takt, Marta. co? Tu dodałaś takt jeden. Nie. Jo,